Merhaba arkadaşlar. Bugün nane limon çayı yapacağım. Dün bu limonların suyunu sıkmıştım. Yani suyunu içmiştik öyle limonata yapıp da. Bugün de sadece kabuklarını yıkayıp yani kabuklarını kaynatacağım. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Ve kaynarken de nane kurusu atacağım. Maalesef taze nanem yok. Çok atmıyorum. Tadı güzel olsun. Az olsun. Maalesef taze nanem yok ama kuru nane de aynı şey yani. Böyle. Altı da yanıyor gördüğünüz gibi. Yanıyor. Ve kaynayacak birazdan. Bunu öksürük için yapacağım. Nane limon çayı. Evet arkadaşlar, dumanından zor görünüyor. Baya kaynadı bunlar. Şimdi altını kısacağım. Ve birazdan soğuyunca bardağa dolduracağım. Soğuyunca değil, yani sıcak sıcak dolduracağım ki süzerek sıcak içip yani öksürük geçsin diye. Evet arkadaşlar, süzeyi koydum üstüne bardağımın. Bardağımı da göstereyim size, böyle kaktüslü. Bu bardak benim en sevdiğim bardağım. Bunu beğenerek almıştım. Çok sıcak şu anda bu. Bunu şimdi süzmeliyim. Gördüğünüz gibi rengi sarı oldu. Limonlu olduğu için. Evet, böyle nane limon çayım. Bardağın içinde de bu tarafında kaktüs var. Kaktüsleri gerçekten çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Nane limon çayımı beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.